Hello, hiche Kuki te, adeh a Thadou Kuki te chondan. Pu pa khang a pat a chondan inei u, kisatha kiti chu ahi. Numei aji neidoh teng le, hiche lhadohna, ahile sathana, man le mol akikhum chai teng le, sa kitha kibolpeh hi, jangkhai diu diu a, ahi hi a jong kibol thei jong aumin, ahinla akhop a jong program hi kimang kop tha. Numei satha toh nulam chop kiti hi tunia chulai imu hi hin, sa ni kitha lona hi ahile, numei satha man le mol kisim nia numei kisatha pi chule nulam chop ti hi hin. Eimi ho hin sa itha teng ule sa hi kimo tha, kimo ni ahilouvin, chon le khan dan tampi toh che khom tha ji ahin. Eiho Thadou Kuki te chondan dungjui a chu sa hitia kisem teng le, numei in sahap akipoh jin, sa gancha khat kithat hi, kikeh suh a, asung ho bou hi kine, neh dinga hung umdoh a, atahsa akeh keh hi, alang langa akeh khat hi akipoh a, hiche chu in a kona ji neidoh ahitai ti vetsahna, sa kithapehna chu hin, hiche akipoh chu in alhun teng le Amazon te in langa tu le be aheng akom toh jong aneh khom jiu ahi. Chule sa kitha teng le hin, eiho lah hin sakin ti aumin, sakin chu adeh in vohcha hi kin in iha man uvin, sa angong hi apute koma akitha jin, ating hi a upa, insunga dinga upa pente kipe jin, chule tucha ho, adeh a tubul pa hin sakong akipoh in, chule a-om, a-op lhanga a-om khu bepa achangin, chuteng le sa dah amalang ahilouleh anung langa amal ham ahilouleh adah ham sa dah hi sa alhin phot a hon ding atam thim ahile chun sa dah ho jong hi in del a kidalha ji ahi. Hiche chu sakin che dan ahin, chule sa ahin ating langa jong ahui akiladoh in, ahoi laitah. Hiche sa hui ho chu kon chun abat bat in akisemin, chuchu saba kiti. Saba chu nulam ho, numeinu akilhadoh nu, asopi ho, apunggol chanpi asopi ho chu hiti chun neocha cha hijongle akisempeh jin ahi. Chule asunga thil umdan ho, athin alung ho jouse hi man le mol kiseina a abona jaokhom kit ahi. Hia chu koitobang gampam a um, metro city lah ho, chule foreign a Thadou Kuki chate seilen, hitobang chon le khandan helou ho, amaho dinga khalkhat beh ichon khandan ho ahetthem theina diuva lesson neocha hung kipe ahi. Kakipah e, hiche hi Gangpijang Vangkhojol a Pu Mangcha dia a unu lenpen chanu atahpen kisatha nikho ahi e.